Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Li ch'och' jo' jun maatan. A'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Sa'eb' li qakutankil anaqwan, naqanaw naq junaq li tenamit naxk'e xk'ab'a' junaq li teep ut sa' xnawb'al ru li tenamit a'in nanawman ajwi' k'aru li neke'xb'aanu li poyanam aran, k'aru li wank aran, chan ru taanawmanq ru li tenamit a'in, malaj chan ajwi' ru neke'wank li poyanam, a'an li naqanaw ru anaqwan. Qak'ehaq reetal naq eb' li ralal xk'ajol laj Israel loq'b'il mooseb' chaq chiruheb' eb' laj Ejiipt ut minb'ileb' ruheb' chi k'anjelak chi kaw tz'aqal. Maak'a' junaq li xna'ajeb' ut jalaneb' chik li neke'xyal xsahil li xkawil k'anjeleb' eb' li tenamit a'in. Ut wi raj wanq junaq li xch'och'eb' ak reheb' raj, ach'ab'anb'ilaqeb' raj chik. Ab'an li ch'och' a'in wank tz'aqal rilom rik'in li Yos, li tenamit Israel ut li na'ajej a'an. Eb' li tenamit Israel ke'xk'ul rik'in li Qaawa' Yos li na'ajej a'in jo' jun maatan, ut maawa' tz'aqal reheb' a tenamit a'an li na'ajej a'in. Te'ruuq chi wank sa' li na'ajej a'an chi sa sa' li xch'ooleb' ut te'xyal xsahil li ru li ch'och' a'an wi a'aneb' te'wanq rik'in li Qaawa' Yos laj eechal re li ch'och' a'in chi tiik ru li xyu'ameb' wi a'aneb' te'xb'aanu li b'arwan naxchaq'rab'i li Qaawa' Yos rik'ineb', a'aneb' te'ruuq chi wank jo' najtil te'raj sa' li na'ajej a'in. Sa' jun chik li aatin, moko te'ruuq ta chi wank sa' li na'ajej a'an chi moko li osob'tesink li nachal rik'in li ch'och' a'in wi li Qaawa' Yos ink'a' narosob'tesiheb'. Ab'anan, naqanaw naq te'osob'tesiiq wi a'aneb' te'xpaab' ut te'xb'aanu li b'arwan naxye li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Jo' ajwi' li yooko chaq rilb'al chiru li kutan ewer, sa' li hoonal naq li xb'eenileb' li winq, li qawa' Adán ut li qana' Eva, ke'xq'et li xchaq'rab' li Qaawa' Yos, ke'isiik sa' li na'ajej Edén. Jo'kan ajwi' cho'q reheb' laj Israel arin, xb'aan naq li wank sa' li na'ajej a'an junelik te'xjultika li Qaawa' Yos li kixk'ut li rusilal rik'ineb' chalen naq ke'elk chaq aran Ejiipt. Ut naqanaw naq chi moko li ch'och' chi moko eb' li tenamit Israel ke'ru raj chi wank wi ta raj ink'a' xb'aan li Qaawa' Yos. Ut a'aneb' neke'xnaw xb'aan naq jo' najtil ke'wank chaq aran Ejiipt, ka'ajwi' wank li nima' Nilo re xt'aqresinkil chixjunil re naq te'ruuq chi elk eb' li awimq aran. Ut li kawil k'anjel li neke'xb'aanu eb' laj Israel sa' xb'aanunkil li k'anjel a'in xt'aqresinkileb' li awimq re naq te'ruuq chi elk. Ka'ajwi' chi kama'an neke'ru rilb'al chanru naq neke'uuchink eb' li awimq ut neke'ru chi xokok. Ab'anan li na'ajej Canaán maawa' jo'ka'an. Li Qaawa' Yos naxk'e chaq li hab' sa' xq'ehil, ut sa' xk'ab'a' a'an li na'ajej nat'aqresiik ut na'uuchink, jo'kan naq kixye li Qaawa' naq li na'ajej a'an jwal xq'emal ut sa' xk'ab'a' li loq'laj hab' jo' jun li osob'tesink xb'aan li Qaawa' Dios. Eb' li tenamit Israel junelik raj wank sa' xch'ooleb' li Qaawa' Dios li nab'aanunk reheb' li sachb'a-ch'oolej a'in, ut maak'a' raj chik taa'oq wi' li k'a' chik ru chi na'leb'il chiru a'an. Us ta eb' laj Israel ke'xk'ul li na'ajej Canaán cho'q reechanihomeb', qajultikaaq naq laj eechal re li ch'och' a'in toj a'an ajwi' li Qaawa' Dios, jo' ajwi' anaqwan. Jo'kan naxye qe li hu Salmo capítulo 24 versículo 1. Ut a'an naxnaw ani aj e tixk'e malaj ani aj e tixmaq' re xk'eeb'al re jalan chik. Ut wi li Qaawa' Dios a'an laj eechal re chixjunil li choxach'och', jo' chaq eb' laj Israel najter, jo' laa'o ajwi' anaqwan, ut chiqajunilo jo' poyanam sa' xb'een li ruuchich'och', naraj naxye naq yal aj nuumelo sa' xb'een a ch'och' a'in, xb'aan naq maawa' qe, yal xooxkanab' li Qaawa' chi wank jun k'amokaq sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, xb'aan naq laj eechal re, a'an li Qaawa' Dios. Ut taqaraq li qak'anjel rik'in li versículo a'in li naqataw sa' li hu Primero de Pedro capítulo 2 versículo 11. Ut naxye chi kama'in, Ex inrahom, laa'ex maawa'ex aj arin, yal b'an aj nuumelex, nintz'aama cheru naq mex'okenk chi xb'aanunkil li naxrahi li tz'ejwalej, li xik' naril li aamej. Ut yaal ajwi', chiqajunilo yal aj nuumelo sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Ut li hu Hebreos naxye ajwi' naq li tz'aqal na'ajej li ke'royb'eni li qawa' Abraham ut chixjunileb' li neke'paab'ank re li Qaawa' Jesus anaqwan, sa' xk'ab'a' li xpaab'aaleb' yookeb' chi royb'eninkil naq taatz'aqloq ru li xyeechi'om li Qaawa' Dios rik'ineb', re naq te'reechani li na'ajej li b'arwan xyeechi'iik qe chiqajunilo. li moko ruq' winq ta xyiib'ank re, li Qaawa' Dios b'an a'an laj k'uub'anel re li na'ajej a'in. Ma ink'a' raj nawulak chawu laa'at wank sa' li na'ajej a'an li naxyeechi'i qe li Qaawa' Dios? Li Qaawa' taxaq chitenq'anq qe re xyalb'al qaq'e ut ink'a' taxaq tooch'inanq sa' li qapaab'aal. Li Dios chosob'tesinq aawe. B'antiox aawe naq xoowochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. B'oqb'ilat junelik re naq toowochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.